Ranting. Itu Endi. Endi datang. Rene ayo. Ada pitik megoknya tambah. Awaknya saja kafe lagi betul gitu. Pitik mengganggu Mas. Ngerti kan? Sumpah. Ngapa? Sendi kayak sendi lemu to. Heeh. Lah, bentuk sakit iki bentuk lenang. Oh. Si pakai tuh. Arti dia kamu ngerti si pakai bentuk wedok. Nasi lingguyu kan kawan karo masak ke. Mulane pitik